éternel face à la corruption décharnée. Il y a face au fracas la strophe claire des visages. Il y a nous qui cherchons à tâtons dans la pleine lumière le mur chauffé par l'été pour poser notre épaule et retrouver un temps de confiance dans la chaleur du monde. Il y a le festin des neiges du cerisier où les amants couchés dans l'herbe croient recommencer Noël. Il y a nous qui nommons une à une d'un geste ou d'un sourire qui tremble, des petites bontés des jours ordinaires qui retrouvent sans cesse l'étoffement plus sans cesse de l'existence. Il y a que nous avons une joie concrète comme la pierre, plus réelle que la pierre, plus unisable que la pierre, à caresser le front de notre enfant qui dort et qui grandit sous la caresse. Il y a que nous marchons de semaine en semaine dans les pas inespérés des heures qui nous précèdent. Il y a que nous avons d'innombrables journées, inutiles et douces, comme des murs dans les ronciers d'automne. Mais tu es là, homme de guerre, tu es là, toujours, prêt à rompre du talon les châteaux sur la plage, les constructions de sable patiemment levées contre le vent et la vague dans le plus bête de nos rêves. Tu te tiens préparé, tu remues comme un rat dans les caves du jour. On voit l'entaille du couteau dans chacune de nos joies et de son père déjà, sur la peau du monde. Désormais tu es là, toujours, et sous chaque parfum, ensemble l'odeur de Schwitz. Du fond de l'hydra on entend hurler les chiens, et dans chaque sourire on lit le pied raide de la peur. Les âmes des victimes se frôlent au-dessus de la tête, et ce lent gémir qui dure dans les ciels interdira jamais le silence sur la terre. Et voici ma prière, encore! Venez à nous, âmes des victimes, la clé sur la porte, et la fenêtre ouverte sur les draps chauds encore de vos sueurs. Venez ici, le bain est servi, et la soupe fume sur la table. Il n'est pas de demeure dans ce monde que de destin pour vous héberger. Revenez à nous, belles âmes de victimes, et posez dans nos chambres vos commandements des ténèbres, et couchez dans nos bras vos soupirs familiers. Soyez le sable quand nous arpentons le désert et que le pied nous brûle, soyez la buée sur nos vitres et la cataracte dans nos yeux. Et sous les premiers pas de chaque enfant qui viendra, soyez fermes et rêches comme la mémoire. Il y a plus de victimes sous le granit de l'histoire que de feuilles forêts d'Amazonie, alors que se lève la forêt non pareille et que sur nous frémisse la nuée des âmes, liturgie du remords. Que le remords crasse sa foudre sur nos fronts. Et la pluie du souvenir trempe nos chemises. Que les nuits blanchissent et que nos gestes pèsent comme le bronze. Oh, du fond des âges, lâchez le chevaux du remords, et que d'un sabot noir il nous frappe au menton. Malédiction sur toi, malédiction, homme de guerre, et donc malédiction sur l'homme, et malédiction sur nous, sur notre engeance. Si nous oublions un instant la tête du nouveau-né écartée par la hache, l'enfant caché dans la fosse des chiottes, la femme au vagin déchirée par le talon d'un fusil, le père émasculé devant ses fils et ses filles, le verre rompu comme un bois sec. Malheur sur nous, malédiction. Si nous faisons des âmes, des lames des victimes, un nouvel holocauste au crématoire de l'oubli, assis sur notre queue bourgeois, et nous plissons les pouces. Homme de la guerre, écarte-toi! Place aux doutes, aux chagrins, aux sueurs de la honte. Place partout aux âmes des victimes, à leur foi navrante, à leur pardon crédule. Place aux bons sentiments, place à la faiblesse du sentiment. Place à ceux qui continuent d'aimer sous la torture. Place à l'émotion inguérissable d'aimer et arrache ma force et sa grandeur. Homme de la guerre, mon petit salaud. 7000 ans, un mot depuis cette éternité, tu travailles. Depuis cette éternité, tu travailles à saigner la chair des hommes. Ta main cherche la vie entre nos cuisses blanches et tu la jettes comme un jeune chat contre le mur. Ah non, c'est assez. Assez d'entendre sans cesse le lexique de la mort. Assez que tu fasses viol de toute volonté. Cendre et sang surtout seraient entre nous partagés. Assez des guillotines, de tout faire, des balles, des bombes, des couteaux, des rasoirs, des tranches-gorge, Des baïonnettes, des canons, des mitrailleuses, des gaz, des poignards, des haches. Des machettes, des fusils, des mines, des arquebuses, des arcs, des missiles, des dagues, des torpilles, des pistolets. Des sarbacanes, des carabines. Des bûchers, des chaises électriques, des cordes, des lance-flammes, des casse-têtes, des revolvers. Des lasers, des neutrons, des épées, des tranchoirs, des coucous, des navales, des sabres, des roquettes, des lances, des mousquets, des grenades, des mortiers. Assez peut-être!
plus bêtes que les fleurs, je vous jure. Quand ils trouveront une pierre, ils iront de chercher des couleurs pour la peindre. Quand ils trouveront un bâton, ils iront le planter pour qu'il donne des oranges. Ah, ceux-là seront de vrais bons potrons, enfin, de bons lâches, enfin. Au moindre coup de tonnerre, ils se cacheront sous l'hydrodon, nous les attendrons des femmes naïves et nues. Et quand ils auront bu à la rivière, ils iront ivres sous le soleil, pisser sur nos monuments aux morts. Nous inventerons des enfants éternels qui feront la guerre en se prenant aux cheveux, en se tirant la langue. Des innocents sans Dieu ni loi, qui ne se mettront à genoux que devant un vol de perdrix, une sonate, un baiser ou toutes les formes infimes de l'espérance, des sages épuisés à la seule pensée de leur colère. Nous élèverons nos enfants dans les ruines, cassant les finis des milliers d'incantes qui cousent de sommeil. Nous élèverons nos enfants face aux décombres de Grozny, dans les ruines de Beyrouth la massacrée, les yeux ouverts sur les têtes arrachées de Saïda. Nous leur lirons au bord du lit les récits d'Auschwitz, de Verdun, de Mostar, de Kaboul, d'un siècle, mille et mille fois assassinés, pour que leur sommeil soit un regret, et que chacun de leurs rêves soit un combat contre la corne de la mort. Pas pitié pour les futurs assassins, qu'ils têtent au sein de leur mère la mort de ce qu'ils n'ont pas encore accompli. Car aussi clair que durent les soleils dans le bleu éternel, les enfants d'aujourd'hui sont les guerriers de demain. Telle est ma vérité. Elle est plus vieille que la plus vieille étoile née dans la nuit des hommes. Enfanter, c'est perpétuer déjà la généalogie du meurtre. Allons debout maintenant, puisque les malédictions sont accomplies. Hommes et femmes de tout âge, debout! Debout, crier, hurler, invectiver, cracher sur toute haine, et pleurer, pleurer toutes les larmes, comme l'arbre de Mira pleure la résine immortelle des larmes. Comment n'avez-vous pas su qu'on ne sauve à l'enfance qu'autant qu'on sait pleurer? Dans les chambres dévastées s'y demeure la longue chambre. N'est-ce pas un miracle? Les larmes sont clémentes, à qui patiente au-delà de ces larmes. Je suis venue dire un songe, naïf et frais, comme les songes, car le songe nourrit la joue de l'homme, mieux que le grain du raisin. Il n'est pas le raisin de l'hiver. J'ai fait un songe. C'était oui. C'était dans la paix fraîche d'un matin. Et soudain, à l'heure non dite d'un même mouvement, l'armée des faibles s'est levée. Sur les routes, dans les rues de nos villes, sur les pistes du désert. Le long des fleuves millénaires, à l'ombre énorme des montagnes, des millions se sont levés. Vieillards, éclopés, vagabonds, enfants, malades, mutilés, malingres, souffreteux. Et des hommes forts aussi. Oh, mais pas forts à votre manière. Des hommes plus effarouchés que la janquille et qui cachaient leur grosse voix dans des chansons de vieilles. Des millions de choses nues et légères se sont levées, comme issues soudain des pierres, des arbres, des vagues, des trous de rats. Une foule silencieuse et verticale, sans rythme et sans appartenance, le front levé, l'œil immobile fixant le jour. Rien d'autre, savez-vous, dans mon songe, que l'innombrable peuple des faibles et des écartelés, debout, muets, dans la demeure splendide du paysage. Un vent de silence courait sur le monde. Je ne sais rien d'autre sinon qu'il n'y avait ni homme, ni fils de guerre, ni chef de guerre, ni Dieu. Pas même l'épée de feu des archanges, rien. Que des millions de choses humaines, légères et nues, debout sur tous les horizons du monde. Le songe est dit. C'est l'obstination du cerisier qui fait déborder la lumière. Et voici ma prière furieuse, dans la sueur